records pertaining to the issuance of notices of disallowance to the municipal mayors, governors, the pnp, the afp, and such other agencies who are recipients of intelligence and confidential funds because later on we will also summon them Congress and sit with not move because uh, you are not a member of this uh, committee. september 4th, i was surprised because i saw the journal. that I was replaced by my comare. The question is, if I am replaced as a vice chair, does that automatically mean that I am removed as a member of this committee? I think I need some legal basis before you answer that. That is the question, Mr. Chair. Are you rebuking this committee? Why am I supposed to rebuke the committee? I am. You not... have been saying things for a while. What? You have been rebuking this committee. Dahil sa hayagang pagpanig at pagtatanggol kay Vice President Sara Duterte, sinibak bilang Vice Chairman ng Committee on Good Government and Accountability si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta. Sa nasabing pagdinig, hindi na pinayagang magmotion si Congressman Marcoleta na ipatawag din ang lahat ng inisyuhan ng disallowance ng COA mula sa mga mayors, governors at iba pang ahensya ng gobyerno. Hindi lamang ang opisina ng Vice President na mayroon ding confidential funds disallowance. Dahil dito, tinanong ng mambabatas ang chairman ng komite na si Representative Joel Chua kung ano ang legal na basihan nito sa pagtanggal sa kanya bilang Vice Chairman at kung bakit otomatikong inalis na din siya bilang miyembro ng House Committee na hindi naman malinaw na nasagot ng representante ng Manila na si Joel Chua. Sabi ni Marcoleta, September 4 pa lamang daw na makarating sa kaniya ang pagtanggal sa kanya bilang Vice Chairman ng House Committee on Good Government and Accountability. Samantala, nagkasagutan din sa hearing sina Congressman Abante at Maricoleta, matapos questionin ni Abante ang mambabatas kung hindi daw ba ito sangayon sa ginagawang pagbusisi ng komite sa confidential funds ng Office of the Vice President. I'd like to ask only, Mr. Chair, by way of manifestation, is there anybody who is questioning the power of the purse of Congress? Is there anybody who is questioning the legislative function and oversight function of Congress? Is there? Because if there is none, then we are not supposed to uh, uh, overextend the discussion or any manifestation because nobody is questioning that. And I think nobody could question that. E even the privileged speech of the Honorable Valeriano. I think the proper question there, the proper title is not asserting the power of the purse. We should not assert it because that power is inherent in us. Asserting or not asserting that power is of no moment. Yun po ay birthright. Yun po is inherent right of Congress and let me make a record the office of the vice president to my mind did not undermine did not undermine the power of the purse when she personally came in the first hearing and presented herself including the budget by way of a powerpoint presentation she made a presentation mr chair and after that she made a categorical statement that she, she said, I forego, Madam Chair, I forego my opportunity to defend the budget of the Office of the President by way of question and answer, and instead I leave it to the discretion of the House of Representatives on their decision to decide on the proposal as presented. This is a very respectful answer. Mr. Chair, I did not find any offensive remark in that particular statement. She gave the entire House of Representatives the entire discretion, and the entire right to decide on the proposal she presented before us. Why would we blame her for saying that she disrespected Congress? No, sir. I think it was triggered by the fact that questions were asked in relation to the, to the confidential and intelligence funds. To my mind, Mr. Chair, these particular funds were subjected to a notice of disallowance. But the notice of disallowance, by its nature, by its very nature, Mr. Chair, is contestable. It is appealable it is yet to be explained and initially as explained by the representative of COA the notice of this allowance suffered by way of supporting documents by way of non-compliance with certain requisites what if the vice president is able to provide all the supporting documents what if finally she is able to come up with the requisites required in order for you to come to, to consider that all these funds are eventually are allowable and they are not disallowed. And chances are she may be able to do that. Hindi po final judgment ang notice of disallowance. As a matter of fact, based on COA's own representation the other day, the Vice President received the notice of disallowance only on August 24, 2024, which means, Mr. Chair, the Vice President Has six months within which to reply and make an answer. That is correct, Madam Kowa. So six months is up to February 2025. We should give her all the allowance. We should all give her the time because six months is six months. So why are we rushing to make a judgment? As a matter of fact, as I have already initiated earlier, Mr. Chair when you said that anything we can discuss in this committee provided it is of public interest. And you said that intelligence funds and confidential funds are public interest. But I said because of our own rules, we should make a prior and preliminary determination that is directly and principally connected to malfeasance, misfeasance, or nonfeasance. We have not made that determination. How can, how can we now begin questioning whether or not the intelligence funds covered by an initial notice of this allowance is already dire directly and principally connected with non-feasance or misfeasance or malfeasance. Madam COA, how many agencies of government today are subjected to notice of disallowance? Do you have a number? Uh, yeah. That is a question I will leave and I yes. will terminate my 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 manifestation, Madam. Yes, but I will. Uh, I would Mr. like Mr. to respond. Jim, this is still my time. Yes, but I would like to respond to your uh, manifestation, uh, Congressman Marcoleta. Parliamentary inquiry, me... Mr. Chair. Parliamentary inquiry. What Muna. is the parliamentary inquiry of uh, the Honorable I would like Marcoleta, is he rebuking this committee? What is the question, Mr. Chen? Are you rebuking this committee? Why am I supposed to rebuke the committee? I am. You not... have been saying things for a while. What? You have been rebuking this committee. You we are, saying, are not, saying that. We are not blaming the vice president on this. I, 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 Honorable I, we are I, not <laughs> this right. for the I, mean, Bum, I, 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 ng I, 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 gusto ko po sanang itanong mula sa kanila, ano-ano pong mga opisina ng ating pamahalaan o ahensya ang pinagkakaloban po ng intelligence and confidential funds? Attorney Camora, please respond. Um, the uh, confidential funds are given to NGAs, to LGUs, and some GOCCs. Po can uh, elaborate uh, madam representative ano po sino po sa mga LGUs ang binibigyan po ng intelligence and confidential funds um sa LGUs po depende po sa LGU uh, sa POP po nila mr chair hindi po ba yung mga mga opisina ng mayor ay nakakatanggap ng intelligence and uh, confidential funds? As long as it is part of their budget, Madam Chair. Ay, Mr. Chair. Kaya nga po, tinatanong ko sa inyo, kayo po nakakaalam kasi kung sino-sino sa kanila. Karaniwan po, yung opisina ng mayor, nakatatanggap po. Maring hindi lahat, ngunit nakatatanggap po, basically, yung opisina ng mayor. Tama po. Um, According to the Joint Circular po, LGUs whose peace and order is a priority concern, sila po usually yung nag allocate ng confidential. Funds. Kaya nga po, base po sa record ninyo, may ni mga mayors po, opisina ng mayor na nakatatanggap ng confidential and intelligence funds. Kasi po kayo ang nag-audit eh. At uh, yes po, Mr. Chair. Para hindi na tayo magtagal, ganun lang kasi na Pati po opisina ng gobernador, nakakatanggap din po ng ganong klaseng pondo, hindi po ba? Yes, Mr. Chair. Yun pong PNP, nakakatanggap po. Ah, uh, intelligence fund po oh, sa PNP. Po, yung AFP, nakakatanggap po. Ah, uh, yes pa, Mr. Sa Chair. Ang po ng ating Pangulo ay nakakatanggap po ng intelligence fund. Yes, Mr. Chair. Ngayon po, sa mga karamihan po ng opisina ng mayor at opisina ng gobernador at alimpang mga LGUs, na maaaring makatanggap nito depende sa kanilang pangangailangan, yung AMP at saka yung ating kapulisan at ang, ating opisi ang opisina po ng ating uh, panguluhan, masasabi po ba ninyo na mayroong na-issuean po ng notice or notices of disallowance sa napakaraming opisina na tumatanggap ng ganitong pondo? A uh, Mr. Chair, pagka uh, meron naman pong mga ibang agencies na... Kaya nga po eh, ND. gusto ko pong malaman, halimbawa 2022 at 2023, ballpark figures lang po, ilan po sa mga official at sa mga opisina ng mayor na nakatanggap ng confidential or intelligence funds ang subjected to notices of disallowance. Ilan oh. po sa opisina ng gobernador? Ganon din po yung tanong at saka sa iba't ibang mga opisina po para malaman lang natin kahit ballpark figures lang ilan po yung na-issue nyo na na notices of disallowance concerning these types of funds. Uh, Mr. Chair, wala po kaming data on the said information today because we are we only have uh, data on the OVP po. I cannot give an exact number. Bakit but po? Kasaasabin nyo lang na meron din kayong sinubject sa notice of disallowance eh. Bakit po yung opisina lang ng OVP ang meron kayong record? Um, Yung hawak po namin ngayon, Mr. Chair, uh, since ito po yung subject ng inquiry, we are prepared as to the OVP. Pero as to other O oh, sige po, ganito na lang. Meron po ba kayong estimated na bilang nang na-issue nyo na, na kayo po kasi pag intelligence and confidential funds, kayo po yung auditing unit ang nakatoka para tingnan po ang pagkakagasta ng tipo ng pondong ito. Tama po? Ah, uh, tama po, Mr. Okay. Kren. Makapagsasabi po ba kayo ng estimated number ito po, kinabibilangan ng opisina ng mayor, ng gobernador, ng ISAP, ng kung ano-ano. ng uh, siguro po, maski National Intelligence Security uh, Council, AFP, ang kapulisan. Can you provide us a ballpark number of the notices of disallowance that your office has initially issued? Um, Mr. Chair, I cannot um, give you a ballpark uh, figure now since hindi naman po ako involved sa entire uh, ICFAO. So, um, Wala po bang isa sa inyo na nakaupo ngayon sa aming harapan ang makapagbibigay man lang ng estimated number? Napakarami po ng mayor, napakarami po ng gobernador. Uh, precisely sir kaya uh, sa ibang division wala po akong pwede ba natin sabing 100 or 500 notices of this allowance i cannot say po mr chair how can you help us we are supposed to be doing this in aid of legislation kaya namin kayo pinatawag para tulungan nyo kami um, mr chair May sabi uh, po um, ng jurisprudence which was quoted by no less than the former Chief Justice of the Supreme Court, Reynato Puno, quoting various jurisprudence. Kasama na po yung Arnold versus Nazareno. There should be a legislative purpose. That's number one requirement. The number two requirement, there should be co-pertinency in relation to those legislative purpose. Kaya po tinatanong, you have one minute. tinatanong ko po ngayon, Gaano karami? O si ganito na lang. Marami ba ang na-issue nyo po na notices of disallowance in connection with these types of fund? Um, sir, I really cannot give an exact number. Hindi nga, sabihin lang. Marami. Atty, marami. Marami. Tony Gamora, could you please submit the documents that the Honorable Marcoleta is requesting? Yes. Kasi siya um, yung bago ako to numbers. Mr. Chair, I want yes, to wind yes. up now. Yes. I want please to wind up. up now. Can you at least sabihin mo lang, marami, medyo marami. Pati ba naman yun, hindi mo... Ang dami po nating mayor dito sa buong Pilipinas, ang daming gobernador, pati kapulisan, uh, ISAP, AFP, So sabi mo kanina, marami na cover ng magka ilan ba? Madam Chair, kung yung current year I can answer na oh, right, yung naka, yung ilang on the average noon, yung halimbawa 2020, 2021, 2022. By way of your experience, by way of your uh, former data. A uh, previous um, years po. I cannot say since bago lang po ako sa ICAO. So, so we could just provide you po with the documents. Please wrap up. One last question, Congressman Marconita. To the other members of uh, the Commission on Audit, through your experience, let's say in the last 10 years, wala kayong may bibigay? Alam po ninyo kung bakit ko tinatanong ito? Kung marami po kayong na-issue, at alam ko marami talaga, na notices of disallowance, eh pupuntayin natin dito lahat, hindi lang ang Office of the Vice President at dapat umupo dito, lahat na po ng inisyo ay ng notices of disallowance must sit here para makagawa po kami ng mas maganda, mas balanse na batas. Kung pag-uusapan po ay ang paggamit nitong intelligence funds. Do you, do you understand, madam? Uh, yes, I understand for the question. However, so, uh, wait, the, the committee is expecting to receive the number as well as the pertinent records pertaining to The issuance of notices of disallowance to the municipal mayors, governors, the PNP, the AFP, and such other agencies who are recipients of intelligence and confidential funds, because later on we will also summon them and sit with us. Thank Cong you, Madam Chair, uh, Mr. Chair. Congressman Marcoleta, you cannot move because uh, you are not a member of this uh, committee. It's good that you have raised that, uh, Mr. Chair. I am a vice chair of this committee. On September 4, I was surprised because I saw the journal that I was replaced by Mike Omare. The question is: If I am replaced as a vice chair, does that automatically mean that I am removed as a member of this committee? Before you answer that, Mr. Chair, I think I need some legal basis before you answer that. Yes, um, your removal from from the vice chair, you were removed uh, in a plenary session. House rules now under section uh, twenty eight uh, of the house rules, it provides that the house shall, upon the recommendation of the committee on rules, organize committees, their membership and jurisdiction. Therefore, your removal as vice chair and member of the house was a plenary action, and therefore. Um, it should be the plenary uh, who should include you as member or uh, as vice chair. Thank Mr. you. Mr. Chair, it was very clear that I was removed as vice chair. I was not removed as a member. because you were uh, you were there, there was when you, there is this distinction between being a member and vice chair. If yes, It was members vice chair. But your you, but your appointment as vice chair, you were appointed, you were not appointed as member. Your appointment was as vice chair. So hindi naman po kayo misa chair na as member. bago kayo ginawa ng vice chair. Your your immediate appointment was as vice chairman. And therefore your removal as vice chair um will remove you as member also. Yung po yun. that is The committee has nothing to do with it. That, that, is your opinion, Mr. Chair. But I, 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 am expecting that some kind of a basis should be presented that upon removal of a vice chair that automatically also removes him as a member of that committee. That's all I am asking, Mr. Chair. Mr. Chairman. Uh, the... We have already answered the manifestation or uh, the inquiry of the Honorable Marpeleta.